Sanibonani Maswati lamahle, ninjani? Ngiyathemba niyaphila. Maswati, wake wayibona phi nje inkosi le any business deal le lefuna uyoyisayina, ufuna uyobona yona? Inkosi nje lo mfo leyo, any business deal nje lengena eSwatini, kufuna uyobona yena, kushaye bo 4 ekuseni nilayinele kuyombona ngekuthi niyosayina emaphepha. Lokwabo Mancoba Khumalo tithipha nje tibekiwe kusebenta lokuyofaka abantu enkosini. Magama nje ukuthi ma-ministers. So labantfu baholela lide because ama-decisions akahlali kibo, kufuna baphindze bahambe bokufaka kuMswati. Kushiwo-ke ukuthi hhayi wena kungubani, ungumusa wabani, enkosini utawufaka malini. Ngiloko nje lokwenta ukuthi Mswati angafuni sitikhethele hulumende, ngilokuthi onke ematomu akuye. Uze umbone ukuthi lo muntu akanendzaba nemaSwati. Nyalo titolo tabacede tiyavalwa. Akumshayi nje yena ukuthi kunemaSwati lalahlekelwa ngumsebenzi. Akumshayi nje yena ukuthi kunemaSwati langabantwana labangasitfoli scholarship. Yinkosi but ulala kuse kude la kumshaya khona. Labantu lakhaya bamfundzise ngemali, bebathengisa inkomo lo mntwana umnyaka wonke ukuze kubhadalwe isikole kumele kuthengiswe inkomo. So uphasile ke lo mntwana, uyajuba hulumende, uthi yena scholarship utawunika 50. Ulala kuse nje yena, inkosi, kepha akumshayi. Kude lapho nembeza wakhe amlahla khona. Kumatima Maswati, kumatima kuba liSwati, kumatima kuba liSwati. Angiyati mina inkosi le greedy kanje, lesayina ngisho ama business deal boMancoba Khumalo Delilah nje kuthuswa ngako, kubekiwe nje ukuthi ke kusicabange ukuthi kukhona labakwendako kude kuze uthole ibhizinisi, kuze uapprovelwe uyofakwa bokhandlela, ulayine le ebusuku kwalozitha uyobona Mswati, uyoshikisha tandla ukuthi utocela umsebenzi, kubutwe ukuthi utamnika malini, ulayiniswa ngibona layina kanye nabona labo Mancoba letilayilayi lokuthiwa bo minister. Live nje lelo Maswati, live nje lelo. Yathi Maswati, sinato tonke tizatfu tekungamfuni Mswati, sinato tonke tizatfu tekungamfuni Mswati. Ugreedy ngalendlela lele lengachazeki, ugreedy ngalendlela lengachazeki ukuthi into lesimple nje kufaka icontract sekumele uyokucela kuyo utichaze ethi hami ngitalwe enduma ngwakashongo emphakathini njani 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 njani, akubute ukuthi enkosini utawuletha how many percent. Hey, lo baba ugreedy Maswati, ugreedy. Ute inhlitiyo yebantfu, ute inhlitiyo yebantfu. Ulelive uyalibulala vele, ulibulala ngako konke. Weta wenta ukuthi ngisho inkosi lebeyitawulandzela vele siyenyanye singayifuni kule ndlela lasiphatha ngayo Maswati lamahle.